Ai belai khe hambai tei Ingraji Bistalni khakchangma yapharo advance, tei bo advance Christmas ni bo khakchangma yapharo. Kok khe kwbang ya do, kaisa se. Dolsa khe sannai dol, tei dolsa khe sannai rokno kebengnai dol. Sannai dol hwnkhe soba rajani dol. Raja sobani bagwi san, Tiprasarni bagwi sano. Sobani bagwi raja san, Tiprasarni bagwi. Greater Tipraland, Tiprasa Accord, Land Rights, bolongo rubber kaikha khe rubber tan phaijakmani birudde, forest right, direct funding, Tiprasani Kokborokno ba Kokborokno Roman script bai joto kisu sannai raja sobani bagwi san. Raja hwnkhe sannai dol. Hwnkhe tabuk BJP, CPM borok hwnkhe twma kebengnai dol. Borok twma khlai? Kebengo. Borok sade san? Borok twma khlai? Kebengo. Borok sao David Murasing song khe rajano loge rwinai Agartala ni theke Delhi himo hai khaio, poder por khaio sannai dol. Sannai dol tobo sidi rwsidi hinwi nai, khai sidi hinwi chini borokni bagwi rwsidi hinwi sannai dol. Hwnkhe jara BJP khainai, CPM khainai borok hwnkhe David Murasing thangma chaya, bo sanma chaya, ta sandi, bo sanmani dalar hinwi nai sanmani no kebengnai dol. Hwnkhe norok omo se chinta khaide, sannai de hamkuk kebengnai. Sannai hamkugo. Sannai de hamkuk kebengnai. Sannai hamkugo. Borok ekmatro ni borokni samung nangkha kebengnani. Chini samung wngkha sannani. Sanwi mankha khe chini bagwi kaham. Nogo rugi kwlaikha hwnkhe chwng twma khailai, doctor o twlango, boido o twlango, ochai o twlango, mwtai o twlango, rugi swnamna bagwi. Hwnkhe je doctor o twlangnai, ochai o twlangnai, boido o twlangnai, hamrwna bagwi chesta khainai, bo de hamkuk, nake doctor doctor twlangna nangliya, omo hamliya, omo wngliya, haini khiklai tong sini sanai bobo hamkuk. Twlangnai hamkugo. Bubagra tei bubagrani dol wngkha rugi no chikitsa khaidi, hamrwdi, bahai khe hamrwmanai, doctor, boido, boro twlangwi hamnai, obo chesta khainai dol. Borok wngkha kebengnai dol. Kebengnai rokni thani tei kono agenda kwrwi kha. 2021 ni nirbachono agenda kwrwini bagwino songothon kwrwi Tipra Motha bubagrano borok mechenwi maya, bubagrani yago borok ma chenkha. 2023 o bo bubagrani phan chwng nukjakkha. Kintu 2024 ni Lok Sabha borok saka, chwng sanmani no rwsinai hinwi nai, kebengliya rwsinai. 6 mas andolon khaya ta tongdi hinwi borok sao. 6 mas ya 12 mas, 18 mas andolon khaya khe tongkha. Borok rwna le koi, tabok kebengwi se tongo, hamya se sai tongo. Tabok borokni thani kuno agenda kwrwi kha. Tipra Motha rajani songothon kwrwi kuno kisu kwrwi o se borok cheno. Tabok Tipra Mothani thani songothon tongo, borok rokni thani buchimani tongo, borok rokni thani hajar hajar somorthon tongo. Tabok 2026 o hwnkha khe BJP je kebengnai dol, CPM ta agino kwrwi kha, je kebengnai, phunoknai, borok zero wngsinai. O zero wngnani proman wngkha Agartala o Astabol moidano mai ranani, huk khainani, rubber ranani jorao chwng 1 lakh borok kuthumkha. Kintu ekta jatiyo dol, Tripura rajyo mukhyamantri, joto kisu shokti borokni, gari bhara free, bus free, joto rwui bo Agartala Astabolo jonosobha khaimaliya, borok khaikha hwnmale, o Circuit House gana khainai hwnmani 10 tarik cancel. Ulo khe o 13 tarigo, 13 tarigo hwnkhe borok khaikha Rabindra Shatabarshiki Bhabono lama, omo hai lama o. Lama o 2700 kan chair romani chair porjonto pwngliya. Ang khwnao bus khongnwi khongtham rohorpu, bus kaisa khorok 12 khe thangpu baksa jaga. Thangphuru khe bus khongsa o 10 jona, soi jona khe thanglaio, phaiphuru khe bus khongsa o no pal buthuk khe phailai phikha hai rok hwn khwnao hai se. Chair khali. Tar mane BJP arni o 10,000 borok se kuthum maliya, 2700 chair se swpwng maliya mane borokni thani 40 theke 50,000 voter phano kwrwi kha. Chini thani 4 theke 5 lakh voter tongo. Tar mane BJP ni uporo, kebengnai dol ni uporo bisas kwrwi kha Tiprasa rokni. O bisas kwrwini bagwino borok tini Tiprasa jonogonni uporo bo borokni bisas kwrwi kha. Public jemon BJP neta rokno BJP ni uporo poito kwrwi, BJP neta rokbo Tiprasa ni uporo poito kwrwi. Aboni bagwi BJP neta rok ektano kok sao, Manik Saha toma sa, ami onek kipta. Ang onek kirpon hwnwi saui se, kirpon ni bagwi rang rok roya ni bagwi se borok kom wngo hwnwi sao jonosabha o hai se. Hwnkhe bo kirpon hwnkhe bus gari tani free roho ba. Jonogon jani ja rang bai thangnai sale borok se masa pha thangya nai tei se. Kipta ya asole jonogon borokno pura bisas khailiya. Roman script kebengnai, Tiprasani manthaino kebengnai, Tiprasani manthaino riya khainai, o borokni khani kuno kok kwrwikha, kuno agenda kwrwikha, bono logo borok bo kwrwikha. Haini bagwino borok hingsani uporo bisas khaio, domok somokni uporo bisas khaio. Borok tabok rega tangroya, hai tangroya, irai tangroya hinwi sao borok. O rega ba chwng se tangronai bwle tei 3 mas pore hwnkhe ADC election tei village committee ni nirbachon wngmani pore o BAC chairman ba chwng se khlainai bwle, nok ba chwng se selection khainai bwle. Borok rok bo saiman aboni bagwi borokno loge rwliya. Aboni bagwi borok domki rwi phade borok narwk mano hwnwi nai. Broiler bukur khuktwi khuknai, broiler bukur khuktwi khuknai hinwi se ma sase bai se. Nwng bai bui khukjagwi nini loge rwi tongnai ta bui. Manna bagwi, chana bagwi, hamna bagwi se party ba khai bwle, broiler bukur khuktwi khukjakna bagwi le nini loge bui himliya ta. Broiler bukur bai khuk, broiler bukur hai khe bukur khukjakna da musuk kebo? Musuk ya na bwle? Rubber tan phaijakna da musuk? Ha, Roman script kebeng jana da musuk? Tiprasa Accord kebeng jana da musuk? Ei, Agartala, Udaipur, Bilonia o thangkha hwnkhe bike bera kha hwnkhe ekhan theke sor sor beda hoi hojakna da musuk? Tiprasa elaka khe town kwrwi, buini elaka khe town chabaya nungbaya contractor kotor kotor khe tongna da musuk? Musuk ya hwnkha hwnkhe rajani loge thansa o yapri baksa khe ma khailai sinai. Thangnai o 2021 o kwbangma advertise khai phaibaikha. O kwchar kwcharo phlik phlik khe advertise phaima hai cinema boi choloi tongphuru advertise phaikha hwnkhe disturb wngya da ba? Cinema boi naithok sok tongphuru khe advertise phaikhe cinema boi naithok yang thango, disturb wng thango. Current rok thangkha hwnkhe. Hwnkhe o advertise thangnai 2021 o Patal Koina phu, Toma Koina phu, Sorponokha phu, hai phu hai phaimani karone kisa cinema boi naithok liya. Kainwi kaitham seat chwng fail wngkha. Tabok to advertise rwnai rok bo komai thangkha bwle. Tabok o advertise kwchano chaloknai rok toma hai sa Tiprasa Accord no rosidi, hai no rosidi, irai no rosidi, dabi rosidi. Toma romonai bono lo sa samaliya, toma sa hamale miya phro tin char jona neta phaio. David Murasing no suddo haya sanani bagwi. Tiprasa ni bagwi toma khaimani bono se sasidai hamale David Murasing chwla hamyama, David Murasing nigro no kosol. Do ang nigro no sol kang chwla hamya wngkha ta. Do ang gose kang chwla hamya nigro no kosol. Omo baile Tiprasa rok le toma mannai ba, toma lab wngkha ba. O ano chwla hamya, hai hamya, hai irai hinsi borok, obo se borokni BJP ni samung.